Ngathi ngimfana kaThumbathi loya angavuma loya ngambamba loya. Ngithi letha ifoni. Mhlawumbe khipha lebhalet lakho ngiyangibona. Hayi khaba kuwena kubamba inkunzi. Manje umemetela abantu phapha. Hamba mfana, angifuni ukuphinde ngikubone. Hamba ungabheki nasemuva, uyangizwa? Manje usiboy. Eh, wathula kama. Wendakalani ngawe? Hey, hey. Customer lami leli madoda, ngithatha ama customer. Eh, masina. Awu kusikhulu kanti. Usaphela lini? Usafike lasekhaya. Ama customer. Ah, ndiyelaka badvodza. Eish. Ana eish sona kabheda ukuthi imali. Eish, ngoba ngiyobona ngibani. Jehova. Sihambe ngokuhlala phansi. Eish. Athi Athi hey moyo ready. Unkulunkulu wami. Hayi kuyabhedza impela. Athi ngabe kuyohlangana nini? Avume uNkulunkulu. Ebathi sukile mfana emadvodzeni. Madvodza aphelela ngeke kwathinza ungaze usondzele. Onganengani kutelefuna kutshelwa. Wonke umuntu afuna kwakhe kumele uyiphandela. Phethe khabako mfundisi wasezayoni khaba kunakuninga ngeke umthola tshintshe i-dress code ayisonti ngibusinessman onganakhampani into angichaza ngayo utshala grand akalahli ifocus phethe sigebengu lesikhulu ncaba Mr Boza ncaba ngakhipha umukhwa ngiyakutshelwa ithatha ifoni yami. Hey, khabako. Eh njomane. Hamba nje. Hayi, right khabako. Kuthiwa yini khabako ngoba ngasuke stress. Ah, njomane. Indoda man, yini engangidla futhi ngangidla njani futhi? Hey khabako, ngichaza ukuthi indlela ekucabangisako so. Hey, yabona mhlongo. Ukuthi imali kuyabhedza ndoda. Bathe ngiyazama akwendi, yabona nje nasemphakathini sengiphendukile comedian. Uthi ubona ucomedian. Wo khabako. Comedian mara yathi plan nale. Hayi wena ncaba lokutsheka ukhothisa khabako wena, lokukhothisa lomjitha. Ah yathi sendeni njani? Khabako namhlongo bukelani la. Wena une smartphone and futhi une account ku TikTok. Yeah, nginayo. And a good shot sizosebenzisa i-iPhone yakho for ukushutha ama-video lapha ku-TikTok then siyaposta. Ah. So then Sendani ngapha? sidla imali babukela thina sidla imali khabako. Ah ncaba. Since wena wongibamba inkunzi angisakuthemba thembi. Mara ish ngiqhamuka neplan, plan. Inkunzi. Hayi, yabona ncaba la akusakuthembi since lasihlala. Mara la ngathi neplan, sambe ntuzama. Asambe sizama. Yeah, asengikhona. Hawu ke lethu mana. Eh lempisi, lempisi, lempisi vuka baba. Umntana sinomthakathi. Ungathakatha wena mara usidawa so. Ah lempisi ungadlali ngami. Mntama sinamthakatha kakhulu amalanga. Konje sala njalo. Mara sidleni imali. Ngiyakutshela ngithemba themba. Wena uyathemba kulo wena. Hawu ke lenthunga lami, hawu ke lenthunga lami, hawu ke. Eh bani madoda? Wangiyala ngibuyela bona imithi la. Hey Masini. Endo, oh ngu. Oh right ndoda. Angirathi. Eh, sofunani mengane uma ngakusile? Sokhala Futhi ngisitile lesi semsesi fresh. Sesi fresh. Eh. Ngakutshela sothethele phasi mandlami. Buke nyalo so right. Awu angiside bese ngidlulisa kubonga lo mzali. Ngime kuphela inyanga la le right. Yebo. Esebenza ngemthetho lo right. Akubonga mina lo mzali usale kahle. Angipush manje bantu. Eh bantu bangigabadla man. Yebo. Awu right baba. Ya nemngane wakho ngamtshela so. Angibhubhudli imali tebantu, ngifuna ukuthi ungive kahle. Ngimi kuphela inyanga lenkulu la, uyangiva ngithi. Ngimi kuphela Nkomazi inyanga lenkulu. Hey, abantu bangigabada lapha. Mara bafuna sithola kimi, ngimi inyanga lekhulu. Hey. Hawu. Sathkhela umuthi wami. Bafuna sitho. Mara le ndaba yenta kimi ayikho right. Ayikho right. Yes, abantu nhlobo. Kanti benginatha kwakuphi tona? Akuphi madphat? Sahamba ngobuka masini. Ebathi sukile mfana emaxhoseni. Madvodza aphelela ngeke kwathinza ungaze usondzele. Onganengani kutelefuna kutshelwa. Wonke umuntu afuna kwakhe kumele uyiphandela. Phethe khabako mfundisi wasezayoni khaba kunakuninga ngeke umthola tshintshe i-dress code. Ayisonti ubusinessman onganakhampani into angichaza ngayo uhlala grand akanathi focus. Ngibona. Hey Masina ndoda. Eh? Ngishaya inhloko. Nguside. Akusona bosi ngiyathakatha itolo, ngiyalisofuna sito lami. Hey bengingadi ndoda ngiyacela man. Ngibekela ukuthi abantu bathakathe, ngiyalifuna sito lami. Maye ngakokela ugule sokufa ngifele. Ey, ngilandzele. Mara ubekele tinta takute ukuthi ngiyakuthatha ngikuthakatha. Yakugcina ingasakusiki. Ngiminyanga kuphela nawe uyathi la. Ungajikela mina ujikele uyoya kubani? Ah, stop madoda, simeni la. Wani Mhlongo, Khipha ifoni yakho ungene ku-TikTok la. Kanqaba vele nyalo lasendaba. Wena khabako into yena ngeke ngitonde le ngikutshele kona. And nothing personal la khabako. Siya eh Oh, okay. action Mhlongo. Hawu, lo umzala lo. Noma ngithiwani mzala? Mzala wami. Umzala lo. Mzala. Ngabe ngabe amathi lo mzala wamhlongo. Eh nama ngathi lutho khabako.